Alia. Halo. Boleh nggak? Iya, iya. Dua kali, oke? Hah? Apa? Sekali. Udah, mau ya satu kali. Mau saja tes sini penontonku. Oh iya, penonton. Maka nggak ada kena, nah. Penonton. Pak, ya, anu ko ye de, Om Miki ko ye de, bo, ya, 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 ya. Halo, pelaut. Nyameng baik, nyameng. Matepi, matepi, ku menyameng mana tu. Aring donai, ambo nai. Guys, takut doang. Lia. Digaga seraku. Iya. Oh, picel. Picel. Guys, tap-tap layar yang sudah bergabung lo mana ini saya itu kena kemudian ribuan. Oh iya. Gaga pejana, anu, sawer ka wasella bani pamantu. Hah? Mau sekali lah. Belah. Tek paman namanya tek. Ya nggak apa-apa lah pelaut, di sini kan ada kamu pelaut, nggak apa-apa. Apalah arti penonton 100 ya kan pelaut, yang penting kamu di sini udah. Ah, Dona, tuh kali dua lah. Tanya Pak Menteri cuka ulu. Ah? Cuka ulu itu apa? Dua mawar. Dua mawar, guys. Aro, de' nega pere mawar, ya, de' nega pere mawar. Ya. Hai, Cinang. Genran nih, senior. Lo kemitanu. Abesing. Ya, Ebi, Ebi, Ebi. Terima kasih, Ebi. Berkah selalu. Pak Tarno, Pak Tarno. Sebelah nggak glowing, tapi penonton banyak di sini, glowing, penonton dikit. Rame, terima kasih. Allah. Asyik. Kali dua. Mungkin di sebelah ini kali, sebelah menarik, guys. Tanyai dulu mantri bilang, "Ih." Guys, kali dua. Mantri, mantri. Bilang, ya, ya. Bilang, apa? Becu acona tuh apa ya? Hah? Apa-apa? Bilang. Bilang ki mabecu acona apa? Oh, aco. Aco. Oh, itu aco. Ade, ade itu aco. Oh. Kecil. Bahasa apa? Kecil. Bahasa. Kecil, aco itu kecil, ade. Mbak, Mbak, jangan baca tapi begitu, nah. Ternyata glowing tidak menjamin penonton. Iya, sikat gigi. Dia mbak cicen balo ya, Mbak. Ai, YouTuber. Oh, YouTuber. Pantesan lah. Medosa ni Pak Mantri. Sappo mani ku apa kuro lo no anu. Majago ku tu pae ma translate Pak Mantri. Iyo. Oh iya. Ndak. We jolo, Mbak. Iya, tajen nih. Aku di-mute sama moderator. Masa sih? Serius. Bang Mek. Oh, bicara kotor. Gak paham aku. Senior, aku dikala ka mape ku ya, pejual lo, napa jemalai? Wakil kangka, ji, aero. Ayolah, wakil kangka jo. Yu, Bonti, bisa yu. Iya. Engka bineku ko iye. Tanyai Pak Mantri molopo lasona. Apa lagi itu? Kamu Aku sih mukuro. Alga, coba sebelah Alga. Mbak. Bisa artinya ro. Pisang, artinya itu pisang. Jatuh dari pohon. Nah, ini bisa, Bonti. Bisa. Mbak, artinya itu. Alia teman-teman. Iya, Mbak, suruh pindah. Suruh keluar itu yang tapping, Mbak. Teman-teman aku itu begitulah dia. Itu bicara kotor. Oh, iya, nonton di aku baca ya. Artinya tadi itu, Mbak, meloppo Alex. Pisang, pisang itu tadi jatuh di gorong-gorong. Basah itu pisang. Alex, senior. Aku nggak paham aku. Gak ada koin, habis buat beli es krim. Ya udah, ama mulai. Gak keburu lah. Alia tanya, jangan tanya-tanya lah, kalian ngomongnya kotor katanya. Kompor meledak katanya. Oke, sudah ya. Bye bye, makasih ya. Dadah. Dadah. Iya. Oh, kembali aga sembarang mupau. Ih, gue nana iye. Baja. Waseng labeni Pak Menteri. Oh, tidak. Kenapa kalewa sappo? Sapa-sapa dulu anak Pajuppe, Pajuppe Family. Halo anak-anak Pajuppe Family. Selamat beraktivitas di siang hari ini. Semoga rezekinya lancar saja. Wanda, Wanda, nakasihka lagi boneka yang ada lope-lopenya di depan. Berkah selalu, Wanda, adek Wanda. Semoga banyak rezekinya, endallenya, oke? Love you. Ikan yu makan kecap, jangan lupa kasih lombok. I love you mendadak. Eh, senior, tebo mereka ya gift senior hi. Senior hi. Senior. Ih, tebo mereka gift. Bodoh. Bodoh. Bodoh kamu senior, bodoh. Terima kasih Patris, Patris. Anu mau kiring aka coba. Agaro di. Anu, sembarang. Terima kasih Patrisna. Saya IG di sana. Dolo, dolo. Tegini ro Patris. Ya Patris. Mana ke Patris sana ro? Digasa mulengi. Kau terpasuan. Halo Irmas, ye, halo juga, ba, orang dekat itu. Sapa dulu bapakku, Pak Mantri Darwis namanya. Halo, bapaknya Wanda, Bapak Darwis, sehat selalu ya, Bapak, karena anaknya suka sekali bersedekah sama saya, jadi saya doakan yang terbaik buat Bapak Darwis. Oh, semangat selalu, Bapak Darwis. Oke, sehat dan dimurahkan rezekinya, Bapak Darwis. Oke, itu sudah mi Adek Wanda. Mita mata tu, Pak Mantri nih, Bos. Bodoh. Mantap, ye, mantap. Wanda pergi memancing. Mantap. Tina, terima kasih sudah memberikan love you, love you, love you, love you. Nah, itu dikasih sama nama Rula, nama aku Pak Mantri. Apa? Nah, itu dikasih sama Mama Ruleng, nama aku Pak Mantri. Oh. Iya. Berarti tamanu kartu keluarga matu iko, Patris. Mita mato tu. Padel sudah mengirimkan ST. Wah, wettu tikka metto ya, sappo. Terima kasih sudah memberikan anu, Padel, ST. Menteri suruh manengi tette player pana iya sedding. Cakar dumi teko manenna. Iyo. Cocok nasir rodo ya anu rodo. Cristiano Ronaldo. Salam dari Berau Kaltim. Pak Mantri, oke mi sappoku, semoga sappoku yang ada di Kalimantan, dimanapun Anda berada, khususnya buat pasompe-sompeku yang sudah merantau, yang ditinggalkan keluarga di Sulawesi Selatan, pokoknya sappoku, tennapodo mega dalleta dan sehaki selalu, selamaki lettu kampongnge mepeme, nama tebbe dalleta, sugiki, lo jajjatallu, pelo kemellinga kata oleh sanggara, kopi. Ah, mau pakero. Oke, amin. Salam dari Wajo, Pak Mantri, salam balik, Padel. Hah, kapan tayang episode 68? Nggak tahu, Kak Sappo. Mungkin dah hadirkan nanti di episode 68 karena kira diimpus, Kak, belum pa anu. Belum pa terlalu sembuh. Erma live senior, takui. Itu senior paling takui lawang, Kak, karena ndak ada dia anu yang gipi. Bodoh. Dah coba. Lo kena mulai baju. Dah coba nasi yang kena dekat. Lo kena mulai. Kalau ke Amerika. Yang paku tu kan Pak Mantri, Pak yang siri kat tu dia paku. Cocok ni lo kena. Meskipun pakai dia ada gagi sultaku, tapi kamu tu mereka. Jumpa ku tu, Kak. Bodoh. Masih buka ya, sebelum jumpa ku. Abu Nai mana? Oh, Abu Nai, Ambo Nai. Oh, Ambo Nai di rumahnya. Oh, medde, medde ni Sultan andalakku. Medde maneng ni Sultanku, eh. Pengawas muda, salam dari Bombana, iye. Salam balik, bosku. Halo. Mengira kenneng tappa medde i. Didi Uni, terima kasih. Ah, jena. Salam dari Camba ya, salam balik yang ada di Camba. Ndak keluar ji darah dari matata, ndak. Wow! Cawa aseng aga, aseng anu dikiringakka. Mitoi miteki iyo, Indah, mitoi mbe kepang. Oh, disen. Thank you, berkah selalu. Ha, mita mata tu, live nanti, kati, aro kemana suruh takut. Bata, bata, meu kai, ai, lerus tala jedoi. Itu bani segipku, are, Dewi sebilang. Dodo, lo berarti kalau aku mewah. Naseng anre gurukku. Iya, nawaseng makkeda anre guru, Pak, sementara manre mi biasa, Pak. Wa guru. Pajani madaringa mula pettang, pajani Om Iki. Ko Om Iki apa dato kenamu? Aro yang level 1 saja nakasih ke anu. Apa? TikTok. Apalagi kamu level berapa itu? Level 20, magani Pak Komandang. Pak Mantri, dia isekku ya Pak Komandang. Pasal aja ika. Ai, ranjelle itu. Aro makkeda maneng ni, mar mukonja ko gere. Mukonja memang belum pini kecu, anjay. Ma, aro, mapakkero Om Iki. Om Iki itu, berapa nakasih kamawar itu, itu ngina sappo. Pokoknya dua kali lipat nanti rezekinya. 40 berarti 80 nanti rezekinya. Aro, gue tebek, Pak. Ada ke episode baru? Ya, ada. Nonton miki dulu, bosku. Mappakkero Iki. Sabi ni Amina. Amina 443. Aduh, elo. Fikri, thank you. Om Iki. Berkah selalu, bosku, nah, sudah memberikan saya sedekah. Pokoknya, tamako keluarga berantakan matu iku Iki yang sudah kasih, Kak. Adi Tito, terima kasih. Oma, tebbo pa ya anuku, sultaku, Rustang. Oma. Iskandar Abdullah sudah mengirim bola ke lapangan kerja. Tajenni, 50, tama sila cikke ulu keke, are. Yang tanyakan ambone, cikke, cikke kepala ini, itu happy licking. Anu sappo, aku tanya ko. Are to kacede tap-tap layar he. Iyo, tap-tap layar kiwaseng sappo. Sapa-sapa lo Pak Menteri apana upadara tu ingemu endo jangan. Halo, Dilla, jauh ke si berdarah hidungku. Luka, hamaku, hamaku tebu. Wih, hama. Ai, Rusta jebana mereka. Yakin kan? Pelaut kere, ayang. Ayang, ayang. Pelaut kere. Aye, de sappo, aye, pelaut kere. Anu rodo asenna, andalanna anu. Andalanna Iruleng. Tega ambone semamalla Pak Mantri. Yang tanyakan ambone ada di situ, ini di bawah. Ikutimi saja. Ettu muala bawe maneng kesi, ettu lo wala. Alga Pomor, dene lo baja, aero. Dene lo baja, Pak Mantri. Apa itu? Ndai. Kubuktikan. Komen tidak bacai. Bah, aku bacai. Halo, Kak. Au, aro. Kamu saja lihat itu perames, nah. Kalau ada itu anu, langsung tuh dia kenal cowok-cowok ganteng. Bossang. Itu mi ndak mau ka belikan sama kamu, Permex. Karena mutusuk dari belakang, Kak. Magani Abba, madisi-disi moga. Iye, anriku Irma yang paling cantik. Alhamdulillah, agak mendingan mi. Aro, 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 ini sawer ka, lacikka ku, ini lacikka bulu, ke, ini sawer ka, ini sawer ka. Wah, tegang areng mal ku iya tapi sikono na sawer ka koro. Jihalo ka, ye. Masukku iya. Hai Pak Mantri, hai juga Nanda. Pelot kere, api takenna, apa ceko, arwe. Tapi wettummu naleppo Pak Komandan, Pak Mantri, manengka rapa-rapa ko, bae, sappo, oto makkara leppo ki, natuju toni, anunna, senna terona, terona. Aga wi senna diawar rangkana ni. Langasana. Langasana. Bodoh. Bodoh apa kamu? Kayak tadi gunung tinggal. Rangkana, rangkana sappo. Rangkana. Indah, lunas, lunasnya. Ah, lunas, lunas. Pokoknya lunas, aro do mabbentuk apa kedua anu tuh. Aro kayak anak non babang. Kalasarinna. Sassinna. Sassinna ya. Weh, bodoh. Ical, Ical Setia. Oh, terima kasih. Iko pelaut, oh. Athena. Thank you, Om Iki, berkah selalu. Sappo, itu Om Iki banyak mi dikasih ka itu. Berapa mi itu? 200. Ai. Jebana si massaweri, ko lacikka ulu. Mureke matu los ri pelisungeng. Anu dulu, mere-mere dulu ini ambone. Itu api liking, bilang ko jamku ketanya sawer Pak Mantri. Jamku sawer Pak Mantri, karena nanti mau minta lagi banyak. Minta lagi baru mau kasih orang 30%, iya, baru mau dikasih kembalikan 100%. Bodoh. Bodoh. Ai. Ah, bodoh, bodoh kamu ambonai, bodoh, ero. Ternyata apa ke senior re? Meledak. Iya, sappo, itu anu, ambonai, kalau negipki 10, misalnya 10 mawar. Pelaut kere, lepi-lepimu, salo. Iya, iya. Pelaut kere. Nissa ta bine kuro. Pelaut kere, berarti degaga doina. Deh. Degaga ku ini tu, degaga doina. Si mugore-mugore, pa makin kere. Ical setia, weh, itu yang paling setia itu. Mau nge-match ya, Bang? Mau match ya? Satu kali aja ya. Ayo. Mau makan. Mapale mengundang. Dimperasi sekko. Orang mana, Kak? Siapa ini pelaut kere? Bineku tu. Cewekmu sappa? Mana ke cewek lo disappa? Ini lepai engki anu kemana Neymar. Jangan-jangan pelaut kere akun binimu, Pak Mantri. Tinya. Dena suruh ko. Aga muaseng ro ambonai. De utanrai. Ya, de tu wissengngi. Rustang, Pak Mantri loni tu berharap pembe tu ide, mau satu tu kalau mate, ha. Di film saja itu, sappo. Dega janda ko tu mai, janda usappa walep ko, sappo janda, lo sappa rangi Rustata cedikku. Tidak aku tahu kalau istri ta Pak Mantri. Bah, berarti ko orang dalam atau ki orang dalam. Andai ku buktikan, degaga duda kecai penontonku tu aga. Atung kellecce gero, taplok mate pi mate pi mapakero. Iceng iya lo. Iceng iya lo, bodoh. Mantri, Spill coba istri, tangke koi menontongi. Blokir matu, blokir. Cegeng ke mopi ga? Dewasa dulu mah gombal cewek kongkai. Dolo witek koi. Wih, tidak ada mi. Oh, ndak ada mi. Coto wer denre, Pak Mantri. Iga senna istrita. Yanu, Samsidar. Aja na Samsidar. Saliwang pappeneddimmu. Atep-tep layar ko sappo, sehani Pak Mantri ya, sehana ini. Padang. Semoga sehat selalu. Kapang lagi tayang? Ndak lama mi. Makanja tiwi lao bo ya denre Pak Mantri yo. Man be makanja. Artinya itu makanja kalau di sini makonja atau kalau di sana makanja magello. Iya. Bagus. Wasa mate na Pak Mantri aga tu iku Lutfi milo doang ka mate. Iku sappo. Bodoh. Bagaimana caranya ini dianu, eh? Ya, au. Penreka jolo. Igiro, loko menre maga. Teko lo menre sepul. Kurang seru ni sedding film Nambona e. Oh, iko tommi makkeda sappo. Kurang seru. Pai dicoba ki menonton. Pai au geso cawa. Jangan sampai engka masalahta. Tapi lo kaki menonton. Nah, biasanya tu di kong masalahna. Nura sedih di, Resta nura di. Hai, bodoh. Melo tama pellenna rekko matu Pak Mantri. Wah, maneng kui ko jama apa kerodo. Irma. Luppi, ai ku Luppi te ku pole, anu, iki. Denre di suka. Salam dari Wahidin Pak Mantri e. Salam balik. Bilang dulu ongol. Suruh si jago Ambone silong i Rustang. Dena tang ya anu Ambone. Den i Rustang baca apa jago. Engka tu jurusan i Rustang tu makkalu-kalu pappaulae. Bilangki dulu anjay. Yo, anjay. Siapa lagi anu? Jebawan apa leno anu ro deh. Jebawan terima. Pendukungnya Pak Mantri semua di sini. Oke sih. Iya. Why? Thank you. Andi. Thank you, Adi, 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 Adi. Adi Kem. Wasenra cedde ki mate Pak Mantri, ye. Hello. Terima jolo Pak Mantri ya minta bergabung. Ndak boleh, ndak bisa kan, matterima-terima. Andi Rizky, thank you, berkah selalu sudah memberikan saya lope-lope di atas kepala. Aro, iro daseng sappo, ndak komen-komen tapi langsung melempar. Bersedekah don. Iyaro doko massedekah tu wede, Rustang. Wajib duki asenna? Wajib. De tu direke menurut anre gurukku ya, de tu nareke di wajib. Hanya bawa perlu tu nisseng direke lokki di tawe. Ya. Makkeda kiriani massumbang. Oh, mappakerdi. Hanya bani reke ye. Iya. Nebo Ardi Pak Mantri ye, halo. Pelaut kere. Iko pelaut kere semanna sedding, sikampokki. Next kita tunggu film selanjutnya. Semangat terus buat Timur Kota. Iya, semangat ki juga Om Iki. Oke. Dan terima kasih sudah support kami, kru Timur Kota. Oke, sehat selalu juga beserta keluarga dan semakin banyak dalleta. Siap. Engka ga janda sappo, dia ga janda. Spill dulu Rustang, makilai. Mattolewi. Aye, are, oke. Mati di HP. Astagfirullah, la ilaha illallah. Haram itu nih. Sicca. Ya. Elo tidak sebotting par. Gak ada wina. Pura maccukkuru sappo apa botting perue. Tapi degaga doina. Jadi magani ambo nai. Ndak kenapa-napa ji. Pada mageretta sedding. Iya, anu pura maccukkuru, cukkuru anu botting paru. Ye, Adi. Tapi loka makkutana Pak Mantri, kalau massedekkaki harus ga diuki asengnge ayanaro denre? Pak senior e. Senior e ari, mutopo makkutana, iye. Jelaskangi dolo, he. Aro ko massedekkaki gere wajib diuki asengnge? De tu wena wajib. Ya. Menurut direkeng anre gurukku. Ya. Ya, wakkeda anre gurukku, pas sementara manre apa naceritana, Kak. Iya. Maka di bettuanna, iya ko massedekka kombe, uki lalu asemmu. He. Itu nisseng masyarakat e, ku puangi tette nisseng. Ah, oh, iyaro. Tapi masyarakat e makkeda matu. Oh, iya ri anu. Ila mantri mana kena sumbang-sumbang di masigi e. Makonja si asengnge. Makonja si aseng. Aga tosi manfaatna rodo, makkeda ko nissengi magello, magello geci direke pappahanna nissengi masyarakat e, magello to nisseng puangnge. Iya. Bettuanna, muala linona, muala tu akherana. Bodoh. Oh, pakkero bettuanna. Jadi lo ganggu kau sapara ko doi. Aro, aro mangkeling manenni tu. Jadi direkengi ro lo massedekka, yang ke koi bergabung sedekka ni. Semana lo massu temeku mutaro. Iya. Awe, lerustang. Macca tu dita. Ah, inero nasa tawe sappo. Yana tu ya kong kesa, engkong ke direke massedekka dia, pasti teppu senna. Cedde atau Pamenre kong ke giku kut pamenre, menre meto senna de. Menre meto. Wah, pakai diani Pulau Keri. Pulau Keri ye. Mereka. Yani ye de, Om Miki ye. Ah, mapakkero. Ah, jadi kongkae mabbere sedekka ko pasti teppu senna, cedde atau matebbe. Palenna saya rustang, petuju linomu, petuju tu akhiramu. Ah, pakkero. Pakkero lawan bicara e. Kalau kumpahan. Bodoh. Hai, Kasmir. Aro? Masya Allah. Diteppu siro semmu. Iya, diteppu siro semmu apa kero. Oh, apa kero ceritana sappo. Waalaikumsalam. Ndak tahu di mana, Mbok. Jadi apa kero sappona pappaseng ero direke ko massumba ko direke uki lalo semmu. Pako de muki semmu. Kasmir, terima kasih, berkah selalu. Pako de muki ya semmu, na cerita ko matu orang di sekitar ta to, maka dia anu be. De sedding nengka diteppu asenna di masigi e. Si massumba mo gero. Ah, padahal si massumbaki sappo, tapi de nakeduki setta. Apa kero? Tapi kalau ko diteppu tuttu asemmu, ya anu asemmu musengangalemu matu. Hamba, hamba Allah. Pokoknya sappo simpel ni bawa de, petuju akhirat, petuju linota, petuju to akhirata. Ah, apa kero? Waalaikumsalam. Bodoh, ya, bodoh. Ya, terima kasih sappo yang sudah bersedekah. Yang tidak saya sebut namanya, ulangi coba di medosa Mekah matu. Menurut gere anre gurunna yanu he, Ella Rustang. Harus gere diteppu saki massumbaki. Baik, Kasmir, sudah misalnya saya sebut namamu, bosku. Ulangi ya, ulangi. Astagfirullah. Rustang, iya, menurut anre gurunna sappo. Iya, mau ceri bawa pa alena tosi direkeng. Anu ko hede kepala rumah tangga di timur kota, alena paling senior. Ah, apa kero ceritana? Makising atau harimau? Ai, jangan sappo yang banyak-banyak. Intinya itu kalau orang bersedekah, seikhlas ta saja. Apa kero? Siapa ini bodoh kamu tuh, Rustang? Kalau bagi saya, ndak ada, saya sama Rustang ndak ada yang bodoh. Yang bodoh itu orang yang sering maccarita bilang ya anu, de nakena sumbang. Padahal de nitai. Ah, itu yang sering anu, magosip. Nah, itu yang sering magosip, tetangga yang sering magosip, yang selalu ngegosip tetangganya, nabilangi ndak pernah massumbang di masjid, padahal. Ah, ketawa, Pak, ya? Bahasa ceritanya reke pagosip, ya? Ya, pagosip. Pagosip. Oke, oke, oke. Bahasa di reke ceritana makkeda ko malessi ko digosip. Anu ko? Ya. Akhirannu ko? Ya. Parellu musukkuruki ro, berarti ro, eto gosip e ko, maserati lokki diko, berarti bettuanna matanre ko daripada alena. Mappakkoro bettuanna laona bicara. Aro. Jadi, baja sengadi ko engka gosip ko, ya rannu lalo ko. Pakna, iya tu ko na gosip ko, de tu gosip bawang ko. Engkana muaseng. Ah, matanrena mi paddissengemmu daripada iyaro tauwe. Jadi, de nulle manu ko dengan cara nagosip ko. Jadi direke senior iga bodoh kero. Iyaro to magosip e. Bodoh. Aro, aro, angkalingenni pole di anre gurunna mana ro sappo. Jadi kalau ada orang gosip ki, bukan kita yang digosip bodoh, yang magosip. Karena tidak ada nelihat sesuatu, langsung dia apa? Ambil. Ba, de nulle mewa ko ceritana direke. Jadi lono bana gosip. Lono bana gosip. Pokoknya yang suka magosip itu yang ada bergabung di sini, tidak ada kenyataan yang nelihat, iya, main hakim sendiri. Fix. Fix. Mesra atiku iko. Mesra atiku iko, bodoh. Ah, begitu. Aji B, sehat maki Pak Mantri ye, sehat maka. Aji B, Aji B, Aji B. Opang Aji. Iya, itu sappo yang suka magosip, nah, yang suka magosip, sabarki orang yang digosip. Harimau atau tidak, ya sembarang. Seikhlasnya saja menurut gere anre gurune ini anu, Pak Rustang. Kalau ki massumbang, uki setta. Uki setta. Jadi kutanya ki yang sudah bergabung tadi di sini, sudah memberikan sedekah, tabe tulangi se, pada jakka meni topu setta denre. Awe, astagfirullah. Tega pale Rustang ini di samping anu, seppo. Pagosippe bodoh to Rustang. Iya, pagosippe, jelas mi pagosippe. Berarti ko yang digosip itu, seppoku termasuk bersyukur ki karena pasti ada, maksudnya pernah mi ada nalihat anu ta, kelakuan baik ta, terus nagosip ki. Nah, sedangkan itu dia ndak pernah dia lakukan yang seperti kita lakukan, massedekah atau kemaga. Ah, mapakkarodo. Assalamualaikum Pak Mantri. Waalaikumsalam. Sapa-sapa ki jolo? Bali Pak Mantri, halo. Adam, Adam Fake yang ada di Bali. Selamat bergabung, bosku. Pak Mantri, aero. Pitu-pitu Bugis, ye, ada. Tapi magatosi pale idi Rustang. Nappa nasalaki Dallia Telleng maccaritamu sibawa Sakka. Ah, lettosi. Lesi caritana tu. I caritana iya tu makkeda sementara mabbicara i Rustang sibawa i Dallia. Natappa medde. Ah, apa itu nana pura wissa matoni direke. Bodoh. Makkeda itu nana i Dallia nana bebe-bebe. Ah, nana bebe-bebe itu Dallia. Jadi kalau te manu ku manu naselesi ko ku manu tappeng kasi. Ya. Tapi ne, iya mupusingi. Iya. Iya mutus tu matu, nengka iya mutus apa tadde. Bodoh. Aro, we, menggello matembo isseng mako ko le Rustana sappo. Aro. Mappakuniro laoni ceritana. Thank you. Hei, mate ni sikoto-koto tasenni. Kipe. Terima kasih. Berarti Dallia yang bodoh, bukan Rustang. Karena itu Dallia de nahargai Rustang. Pak we, kalau mau datang, datang saja, tidak tanya Rustang. Papa waja lah, jelangkungnge. Ah, papa itu direke makkeda lampu merah di. Ah, kalau hijau tappa labe, kalau lampu ko cella tappa leppang, apa koro diaga naseng. Magani kadanta puri leppo tu, Pak Komandang. Pak Komandang lagi itu yang di selatan, sappo. Terus tang lamar ri Dahlia. Iya, sabar ki, tunggu mi. Wettu tikka. Ko wappi goco lo to, tu pake wena, dia wai. Lo ko kebungi mana dagingnya? Iya. Dongo to, dongo terus tapa, nissenni. Keda dongo elo mopi. Na sebenarnya wene i Rustang to matanre pahanna Lemiru. Kalau ko misseng, pappada direke lona, engka tu direke ceritana cedde nabitta ihe. Alena makkeda tete, makkeda to madongo, atau ke to makurasara, atau ko malasi makkata, ya to sirna puji lena. Pakero. Doi sepikiranni anggota aku ceddi. Ya, mappakero ceritane. Ya, anu le Rustang Lemiru. Aja dijemo herang. Pa alena lain daripada yang lain. Apa kero? Ita bani se, engka tu kata-katana makkeda. Asal loko dikenna. Asal loko dikenna, sappa korona laingngi. Tapi ya toko loko diongkosoki. Oh, loko komai? Loko komai. Astagfirullah. Assalamualaikum Pak Mantri. Waalaikumsalam. Terima kasih Iki, akun kedua. Siapa tadi yang kasih ka itu? Kasmir. Terima kasih. Bodoh Rustang, iya, sebenarnya sappo. Aga di, kalau masalah bodoh ndak tahu di situ siapa yang bodoh. Pak kalau wangkalinga de, ceritana Rustang iya de ketuntung. Maksudnya orang bodoh itu seperti Dahlia malasi mabbelanca, jarang-jarang ada mau pacari karena orang itu sudah na tahu. Makkeda loi badi reke, doina badi puji. Aro i Rustang beda tosi karakterna alena. Alena dipuji, dipuji, dikattang. Tapi de to nelo magagai. Aro ngo pappasenna. Makkeda ko loko diongkosoki, de tu gaga soroku iya. Tapi ya to ko loko dikenna, sappa kurangi lagi. Bodoh. Bodoh. Aco. Mammula ni kapang Rustang Kosle, de pernah pettu cedde, cedde menia. De itu sisa sappo, anu to, leng daripada yang lain. De ya ma prinsipku to si ya ero. Prinsip mancaji kallolo direke. Mancaji kallolo direke ngalena. Pa alena tu, ya petu matu, nabuine. Ko dipenrekan jurne. Ko alena dipenrekan doi. Astagfirullah. Iya, citongeng ada sangina nai. Engka dagu na pikkiri. Itu si roha. Nessuri mita taja Rustang. Cocok. Ko mappakko siro do, ujempol siko dolo. Iki karena setiap itu manusia tidak ada sama ke anunya, sifatnya jiwanya ndak ada tuh. Leng-leng semua karakternya. Ha, mappakkero to, alena i Rustang. Letto karakterna alena. Ayo ya ko, kia de puji tu ya, ya puji tu. Ya tosi alena sappo, itu bawang itu. Kebiasaan alena, idi ko manreki sanggra, maderri tu golla dipejajekang atau ka mantega atau ka cobe alena letosi, alena kecak na cukka. Kecak na cukka na pejajekang sanggrana. Aro, lende pediang. Astagfirullah, Rustang. Pak hobi? Iya, ro bettuanna hobi dia betul. Yang mulai bantai. Iko bettuanna gare hobi. Dia menurut mulai bantai. Menurut anre gurunna. Dia mulai bantai. Meskipun dia rege make deh, maksudnya makkunrai siki. Ya. Mega na darah. Ya. Nek tapi kalau Ya lo, penjelas dulu tapang. Meskipun make di dereke tu, mega na darah. Ya. Mega janda mupuji. Pak hobi. Iyaro hobi de' mulle battai direkeng. Sedangkan ko ke hobi, sedangkan di pisang ijo ditaro kecap cappu to. Wah, hobi. Tapi pertanyaanku ya, Rustang. Iya, bebe bae lo. Pertanyaanku ya, Rustang to. Direkeng missengngi alemu dikattang. Iya. Missengngi alemu dikattang, makkeda doi mbana puji. Iya. Na dekenne melo puine. Depa yang puji betul ngongkoso. Oh, puji bang ngongkoso. Yang muda lo diri ya, yang penting ngongkoso di bawah. Alah dongo. Siapa yang bodoh kira-kira? Alena bodoh. Mana kalau dia ongkoso ki? Mana kalau dia ongkoso ki? Ini seseng ya makin di lo. Pedangi dolo kong kedalle koe. Ya toko loko ya. Pedangi dolo. Iya. Iya toko loko dikenna usappa kurane leng. Tapi iya toko loko. Tapi iya toko loko diongkosoki au. Aluru ko mai. Maka dia teh mana ku apa kere, Pak Hobi. Awedo. Kenapa aku mita nana apa koi? Weh, pusing kayak sappo. Jebana, jebana maceri wi anu Rustang, karakternya Rustang. Pergi Mekah, iya hati-hati. Berapa? Leng-leng to hobina Rustang. Iya, makanya itu sappo. Kalau i Rustang mau dibahas di sini soal sipa'na, kedo-kedona, dia uli angkat tangan, Kak. Pak, idi ceritanya, misalnya dipuji di minum kopi to, campur susu, alena. Pali susunna bawang, kopinna ca bawang. Ah, begitu sebaliknya. Terima kasih Warkop Mawar. Pak Mantri ye, Balkis, senior remetto iya, andalakku iya. Menemu ya sebenarnya sappo, andalakku tu nanai cedi. Tapi aga di, apa ko toro ke pangko jaraki mito tedongo. Pako alat mansana lain lo di padongo-dongo seladeki. Ah, tapi ko tedongo-dongo padongo-dongoi. Deceng. Endo. Loni lobe HP-ku. Assalamualaikum, kegi Ruleng. Ah, i Ruleng sappo ya to, silesani Ruleng tu. Eko wenni wi kisenna. Kar. Hai. Engka di bolana Ruleng sappo. Oh, gini pelena, pacona seddi simanenna. Lo kado lo conga-conga, maguru-guru isseng. Iki, siapa tahu lo ko ma anu conga-conga, Om Iki. Anu mokana. De moka kong kalau makkutana makkeda apa kalau aku tenangi. Pa alena tu najeppu tu makkeda aga najeppu puanna. Najeppu puanna di watakkalena. Messi. Jaji, ako loko maggurui, misseng maneng iro makkeda loko jeppui puammu di watakkalemu, malam minggu pi sappona. Malam minggu pi na, aga si diaseng. Atu makkeda najeppu gere, na sakka, iko sakka, mujeppu kira-kira puammu di watakkalemu. Aro. Tapi tatteme-teme kamu taro. Wettunna de nijaji menre Mekka, iye Warkop Mawara. Apa kuniro? Bodoh, iya bodoh. Bodoh, tapi dessa makkeda aga ngare jawabanna ro makkeda malam minggu. Paya wissengngi, ko malam minggu matebbe setang. Matebbekengngi setang di malam minggu daripada wenni Jumae. Menurut alena, anre gurunna, maga tosi ro. Napa kero? Matebbekengngi setang di wenni Aha daripada wenni Juma. Na padahal ko wenni Juma itu terkenal makkeda matebbe setang. Iya. Mesti runtuk kedua jempetangi. De, tapi itu setang ku malam minggu. Diga plister. Engka-engka mo itu setang ko lo wenni Jumai. Ah, apa ko wenni Jumai menumo jarang mungkin nak kesolang. Malam minggu e. Dia metto ga plisterunna. Patete ko monreng ke kesempatan tappa kikero. Iya. Nappa lino angalena. Jadi hati-hati ko kalau Jadi ero untuk selessurekku ko e pakai kople. Mitoku di setangnge, ko kepele setang lo muwaspadai. Iyatu setang malam minggu e. Pa iyatu setang sotongeng-tongenna. Tania iyatu setang wenni Jumae. Iya. Pak, iya tu di setang malam minggu e. Iya. Kapang lengko nengka kesempatanna ceddi au nappalinoang alena tu. Nappalinoang alena. Ya mau tu kalau setang anu e. Malam Jumat. Malam Jumat e. Maderi melari. De. Iya, boleh. Artinya beta-beta mu direke makkeda, oh, mega anu ko nyede, makkeda anu madeceng ko yede, ade tu nilo mappalino alena. Tapi ko itu malam minggu e. Eto si ko setang e, malam wenni Jumae, ko dibacangang ayat kursi. Lari mo? Lari mo? Ni eto ko setang wenni malam minggu e, namo mugappokangi kadera. Ya, ya. Dia terus lari. Ada mau berani tapi lo bani gappo songko e, kawin ko. Harus tattai. Iya. De sapa menurut anre gurunna La Rustang, lebih bahaya setang malam minggu daripada malam Jumat. Pak, kalau setan malam Jumat itu dibacakangi ayat kursi, biasanya lari. Kalau setang malam minggu itu, kalau ayat kursi dibaca, de mampang. Ha, itu siku tak mugappo kadera langsung. Kadera perlu digenrangangi sappo. Pak Mantri Selena Risma. Ye, salam balik. Ah, tabari sedding isseng wani ye. Bek dong pendong sona siconga ko sappo. Ne iya piro do tajeng. Makkeda, aro dijeppu puang di watakkale, na de peta gaga. Aju ko Rustang, kapan lagi filmnya? Ndak tahu, Kak. Belum pi, anu, belum pi ada apa-apa dari Pak Sutradara. Magani nggak tapa mantri dena. Mencoba tuttu, iya sappo. Anu e Rustang e, de. Areng ketu gere makkutana, aga tosi gere nassabari ro Putri Duyungnge. To cipolo, bale cipolo. Allah. Malam minggu pikir missengngi ro sappo. Itu soal Putri Duyungnge. Salam kenal Palembang, aga kareba. Mul, bapaknya Jo. Salam balik, Pak Bosku. Wah. Ada lagi sultanku ini. Ariano senna, Mul bapaknya Jojo. Bah, levelmu, bosku. Level 30, berarti pura 50 tu lasoangi. Purani magi lasoangi, Bos. Bapaknya Jojo. Ko de nengka tes-tes ko. Ko de nengka tes-tes se ko ye. Engka tu gift lasoangi. Ko lo 50 tu, suruh mana makkatenning anu ku anggotaku. Wasa meninggal ku Pak Mantri, meninggal. Oh, de pegere pura mattoppa. Aro de pegere pura mattoppa. Maga ko mau anu, warkop mawar si calegere. Tega akong kalau maku tenang, anu ni sappo. Paya matebbe-tebbe ni tu. Matebbe-tebbe ni tu aku tenang di Rustang, matebbe toni ya wisseng. Paya tu direke ya sappo, de mi bawa songko napa menre maccarama di mimbar e. Na de diaseng ka ustaz. Ada ke mau makkatobe tawe. Apa koro kos jumai? Iya. Tapi kira-kira ko menre mappakoro aga metto direke lo muppammula. Iya lo pammula makkeda tadampengekka iya manenna ko selessurekku engka sika tetto diolo tana sebab de gaga onro kuni. Astagfirullah. Halo Pak Mantri lo juga. Salam kenal Pak Mantri dari Samarinda. Ye, Naya, salam kenal juga. Om Miki ya, cona si mecawa sappo. Siaga nata dua ni, dua ni naku sappo. Rustang acu ya Om Miki ya. Rustang anu, kemana sih napau sembarang. Salam kenal dari Toli-Toli Pak Mantri ya, salam kenal juga bosku. Halo. Siapa tu dulu di ulo Pak Mantri? Siapa tolo dulu di ulo Pak Mantri? Ndak tahu ka sappo. Pagenai lima. Bah, siap. De wissengngi. De wissengngi aleku tatteme-teme na cappo we. Siagi indo ero anak. Accologi ku, Bos. Assalamualaikum. Ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Direke ya deng kena di mimbra e. Kena di mimbra e direke ceritana to. Makkatobani direke. Makkatobana cerita mapake di pedolon e. Iya. Corongi de. Corongi, satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assa jumani reke ceritani e. Makkatobani tu we. Makkatobani tu we. Di anu ni, purani direke bang. Menrena ya. Apa kerja? Madampe-dampeka. Iya. Iya manenna silessurekku yang ke hadir di joloku. Yang ke sikatta to jolota. Iya. Nasaba de gaga onrokku di. Coba ya dulu. Coba. Ai, sebenarnya sappo ya paling mengeluh kawe sedeppena nae de pas setiap engka masukanna de gaga temakkeleng. Nah, apa kero? Tapi artinya direkeng ya Pak Menteri, moto direkeng de naterima masukakku tu ya, upo munri ya. Mau pubare ya. Alena pa direkeng pikri. Ah, betul direkeng lo, alena terima ya. Alhamdulillah de nasi masalah. Iya, nganu Kecamatan Berus tang. Tapi direkeng iya ceritani ya, de. Kau narapi tu wettu dakku tenang, sappo. Direkeng iya de gajimmu di Pak Desa, maccerita ga memo itu we. Maccerita cenning-cenning ati. Oh, iya. Cenning-cenning ati. Pana moto direkeng narapi si wettunna tanggala e matterima kine, tapi Dalo, dalo sappo, ya. Ya. Iyaro ya gajikku di Pak Desa sappo. Ya. Bocorannya direkeng sappo. Bocorannya direkeng. Gajinna di Pak Desa. Cenning-cenning ati. Pak, meskipun direkeng iyaro narapi tanggala makkeda loka matterima. Ne tapi ko pole si anu ku tapu kere-kere Pak Desa, tapi desi gana reke. Makkeda bau leppe metu matterima ko. Jadi terhitung mau direkeng 2 bulan. De terhitung. Oh, siuleng bawang. Iya, Pak, ya, untuk ya bayar uleng macenning atinna. Berarti leppe madena. Oh. Ya, masih sukru ke Pak, kalau gak di bulan sini panre mau kau ti persapu teri. Oh. Biar bangsa. Tapi direkeng untuk makkokkoe kan, 2 bulan ni musa yang akade mau terima. Ya. Awa tu tikkai. Aga tosi nasabari ro maka tikkana de. Ne ero wettu, Pak Menteri. Iya. Lo nawi patterima gaji Pak Desa. Iya. Tapi tanya ni, Bos. De, de. Tapi kecedi tugas mereka. Ah, tugas aga ro? Sina surna si basakka, lo makkai benrang. Iya. Benrang ni anu, i saru. Iya. Isakka magi sissenna polo dongo-dongonna polo bingkung. Iya. Wah, menre si cedde Pak Desa. Langsung memang ni makkeda. Tellu lah de matterima gaji. Gara-gara sakka boleh, itu de matterima gaji ya. Pak ero Pak Desa, lo nana, lo ni paterima ero ulengnge. Mana kisah ni sakka lo kena polo bingkung. Itu mau kena. Engka tuang kelinga biasa makkeda, buntu WC-na. Iya, buntu WC-na. Buntu WC-na. Alena to gara-gara alena to. Iya. Pak ero do passedo e de. Ar passedo WC. Iya, passedo WC. Nah, gero. Lo kena cepu dulu nah. Wah, wah. Jadi lari salah taye. Lari salah, de mau pindah makkeda kayu so bawang tu. Pakai di timummu. Be pernah. Wah, wah. Awe, so. Puri dolo sapona. Ayo, anu, iya, di sana, iya, anu, Rustang. Biasa dia bisa makkeda aga sineppo. Nah, digaga si temakkeda sappo sineppo, tapi anu, tigi mappikkiri. Harus dicoba maneng itu si mutar. Oke, pale sappona, siapa tahu, kongkolo takkutanang soal aga di issesse riolo. Ah, lokoni ko di anu, di anre gurutta. Ah, bahasa direkeng, loko direkeng cerita makkeda mega doe magello onrong-onrong linomu. Ah. Kemudian upidakku solusinna. Ah, apa kere, tapi engka metu direkeng ero wettunna, engka metu direkeng pole. Iya, namu iya, iya, namu iya soe, namu aku ke upidato ko. Oh, pada mateng, apa kere di? Makkeda selolo ko mega doe mo, palo kombe. Tapi iyaro Eruleng, direke ya pakkutanaku. Iyaro Eruleng. Sebenarnya we tangkapammu iko. Maka dia rumah tu nanae malakke ga atau ke mobil. Di sepak sita peliwel-wel tu, tapi itu peringeranna. Nako wenni igue sanna. Bisa pak kadang-kadang tahu puji manre pisang mule. Iya. Tapi mau anu puji siapa nih? Gitu. Ternyata ya makkeda sappo. Ternyata makkeda. Dia menurut direke menurut bae upau. Makkeda hobinna. Iyaro hobinna. Itu hobinna mappakkoro. Oh, kecuali manre pisang bole. Kadang-kadang puji manre pisang bole. Tapi napuji tu apangnge? Napuji tu apangnge? Iya. Tapi apang itu Pak Menteri ceddi matombalo ko makkeda de puji manre apang iya. Puji bawa codo-codo. Tapi direkeng ero di Ruleng, Rustang, kemeto direkeng anunna, wampa anunna, makkeda, engka tu makkeda, perenakan, luar. Oh, anunna, kan asenna Ruleng, Cristiano Carlota. Iya, naterima biasa tu pole anunna. Nenena. Pole nene pitu lebih. Anunna direke cerita tu gelarna anunna. Gelarna, gelarna. Ero sappo peletukang kini. Pak Iruleng, Iruleng ketutu direke perenakan anu, ruse, ruse. Belanda, Belanda. Belanda, Belanda. Iya. Engka Belanda anu Cipolo nana itu. Oh, engka gere Belanda anu Cipolo. Mappakuro sappo. Jadi kalau loki maccerui ceritana, matu pesi konni widi, palle pamapalleni HP-ku. Nah, mappakuro. Ko loki, je tallupai polloka sepotong kalau takut tenang. Iya. Pak itu ko cerita lo, ko ceritana Rustang, oh, de itu kacappuna. Engka 30 kilo. 30 kilo. Amping. Andaring eta menteri. De na sappo. Oke, pale, iki saya siapa itu Warkop Mawar. Jadi ko engka lo makkutanang, anu bawang ni sappo na DM ka bawang. Padirekeng ye de la Rustang, engka topi direkeng pole. Iyaro la marupe. Kembarna, kembarna. Kembarna. Aku kembarmu sebenarnya iko. Perara. Adeng. Ceddemu. Gappora kada la ulunna ceddemu. Ai, ke, isi tepingan ya anu. Jandamu. Ari, gappora kagere dulu, dolo cedde. Oh. Iyana selalu gappa ulunna. Iya. Oh, iyana pelakunna. Iya. Pappa di langkungnge. Kemanu kesi manu desi. Iya, kemantap lo si medde. Iya, mantap lo si medde, tap lo si cedde. Nasi kaplo kasappai. Wettu tikkai de. Wettu tikka makokko. Sabra-sabra, buku pamuar de gini. Digagu wae. Ih, kamu dalle apa kermatu nah? Oke, oke, Pak Mantri. Oke, pale, amma Pak Mantri, nageruleng. Iya, sappo. Gappo ko. Ih, aja ni ko dallia. Pokoknya ko dallia, leppe matu ye musim e. Tajangi ni bawang. Pangkana dissa direke mabissanga dagi, de nomor dagingnya. Ko ressa usah dikoloki mappigau, Pak, de lari wae. Maressa mako koloki mappigau, Pak, de lari wae. Jadi matu je bawang na lettong. Isalman direke di pakkelo. Makko ko lo botting paru pe di matu to sedding anu susu ko wenni wi. Bayar ro ni pitu-pitu baru. Oh, apa kero di? Tapi de tinro. Oh, de. Tapi magello to. Oh, apa kero magatti jaji? Aga magatti jaji. Beppa bagi. Jadi jaji beppa bangke, de pura mapperru kaluku mana nanae. Purani pale sappona parlo wena peku. Oke, terima kasih maneng yang sudah support, yang sudah tap-tap layar, yang sudah bersedekah. Aga, upakkulippe nga sappoku, ko loki massedekka uki lalo settana. Iya. Oke. Supaya pada itu nisseng kita we. Kan jadi reke makkeda ro ikhlas na makkeda de ikhlas. Mappakaro. Hanya bawa. Hanya bawa daki toraki maccerita. Nagosip ko tawe. Nagosip ko tawe de, namoro direke pura ko massumbang, nagosip ko tetangga e. Iya. Mappakaro direkeng. Pak itu kan, iya tu Pak gosip, kalau mendarah daging memang ni di watakkalena tu. Iya mau to, betul menyamu apa ada di nelen sesuka mak gosip. Tebba apa sedding. Aro. Magello apa pahanna iro Ustaz esse. Wah, iya, kami matu. Rafi, Rafi, na de Rafi. Iko. Bocil Korea, terima kasih, berkah selalu. Are. Direkeng, Papa, direkeng iro de, iya, makkiringi sedekah. Bocil Korea. Diteppu siro semmu. Diteppu siro semmu. Tapi iya tu ko, bettuanna ko diteppu semmu, ko mo mabeccu-beccu mo kiring, bahasa direkeng paling makkedaki, bocil Korea. Iya tu ko mo loppo-loppo mo kiring, Iya. Pappada paus, Paus. Langsung makkedaki, bocil Korea, bosku maju. Loppo melana di. Loppo to melana, Pak. Oh. Nengkalinga maneng tu ekko penontongnge. Are warkop mawar direkeng 10, rupa koga ceritana, rupa ke 10 mawar, rupa koga sera. De, tapi sana mah 20, 20 iki 10. Oh, apa kere ya, iya. Cocok ni. Iya, mappakero pale sappo di, madeceng ni pale. Madeceng ni pale, ya. Pa direkeng iye de wettue, wettu massempajang. Lo massempajang, massempajang anu, asenna? Massempajang asra, anre gurutta. De upasijama de. Upasijama. Iya. Oh. Ciceng ni bawale. Oh, weddi ka, weddi? Weddi. Oh, weddi. Upasijama de rekeng massempajang subuh ka de. Iya, massempajang subuh. Ko de mala lorona. Dewa, langsung maneng ke maneng ko. Mada 10 ni. Oh, iya, si dolo lo aku tenang sapona. Tentang sempajang si dolo lo aku tenang. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, senjaku. Oke, pale, nana sappo aku menang yang sudah bergabung, terima kasih. Dan terima kasih juga yang sudah tap-tap layar, pokoknya maneng, tennapodo pada sehat manekki, ceddi keluarga, Adelia ini na. Oh iya, siap, senjaku, ibu bosku. Terima kasih sudah bergabung. Tennapodo pada sehat manekki na pada mega dalleta. Pokokna wilo doangakki, madeceng, madeceng-deceng maneng, oke? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.